Faafetai lava mo le faafesili. O le tuu atu lava pea i le tatou Komiti, o ai lava o le a faafoeina ia faagata mai le tai i latou o le a latou tofia foi ma ia tusa ai foi o le faataotoga, po o fea lava le mea e amata mai ai le tuuga. Ia, pau lava le mea sili ia sao ma uli le faamoemoega o Tutuila ma Manua. Ioe, aua foi ne i avea le naunau ma mea, ioe, a ia maua le nofo fealofani o alo ma fanau a le atunuu. Ia, o le manumalo ea o le fea mea, ia, a o le nofo fealofani o afioaga ma tupulaga, o le mea sili lena ona taua. Ioe, le mea lena, ae faafetai tele lava mo le faafesili i lau susuga foi e tusa ai ma lenei vaega o le aso. Faafetai. Lam faaiu ta interview, e i ai nisi e fia momoli atu ai ni faafetai i o e sa sapasapaia mai tapenapenaga o le manu tausaga tausala mo lenei tausaga. Faafetai lava mo le faafesili, aua ou te talitonu foi, o lo o nofo tapuai lava si o matou nuu, nai tama, tina matutua, aemaise o alo ma fanau, ia aemaise foi le paia o le aufaigaluega, ia o lo o faanonomanu ia aua se manuia o lenei afioaga, ia aemaise o lo o tatalo ia ia manuia le faamoemoega o taumafa alofi ma le aumaga. E momoli atu ai lau faafetai tele lava. O fea foi le gata foi lea o tama fanau a lenei afioaga, so o se tafa o le lalolagi o lo o latou tapuai mai ai, e le galo outou. Ia talitonu foi o lo outou tapuai mai, pau le matou tatalo, ia agalelei le Atua e manuia la outou tapuaiga. Ioe, a o lea la alofaiva ia taumafa alofi ma le aumaga aemaise o le tatou nuu, ia aua se ai mo le tatou afioaga i lenei tausaga. Manuia la outou tapuaiga. Faafetai. Faafetai mo le faafesili. O le lea o le a a alo ia Tutuila ma Manua i lana faalaga maea i le tai. Ia afai o faafofoga uma mai ia afioaga uma lava, ia aemaise foi ia outou susuga i le vaa o le a faatautaia uma sa o le faamoemoega o lenei tausaga, ia, ia faifaimalu le faiva. Faifaimalu lava le faiva, ia pei ona ou fai atu, ia o ai lava e, ia e tele lava le valaaulia, ia e tasi lava le filifilia, ia ia manuia tele lava le alofaiva o Tutuila ma Manua i lana faalaga mai a le tai aemaise i afioaga o lo o i ai uma latou sa. Manuia foi le tapuaiga a le tatou faigamalo i lau Afioga i le Kovana Sili, ia aemaise foi ia Tafatolu o le Faigamalo Tutuila ma Manua. Ia manuia lenei taeao, faafetai. Masalo e faafetai atu lava. Sili lea ua e aumaia le fesili. Ia o le a ou taumafai e tali atu foi e tusa ai foi o le faafesili mai. O o lenei taaloga, ua leva tele ona ou faia lenei taaloga. Sa ou alo mai lava i le tausaga 1984 seia oo mai le 2004 sa gata ai ina lau alo i ina. E 20 tausaga o ou alo i le vaa. Taimi lena o la e o lo o le igoa o le matou vaa o le Satani i le taimi lena. Ia ina ua oo mai lava i lenei vaitau, ia o lea ua filifilia au e le matou nuu. Ia o lea ua ou tulai mai e faatautai le sa o le matou nuu. Ua le o toe Satani la, ia o lea ua manulele tausala le le igoa o le sa o lenei afioaga. Ia e pei o le faa pei o le tali atu lea o lau susuga tusa foi o le faafesili ma le faaaloalo. Se i fai sau faamatalaga i le tou sa. E moni ea o le sa pito i matua lea i tauvaga nei o Tunavaa o loma nei? Ia, faafetai tele lava mo le faafesili. Sa i ai lava le manatu o le a le oo i le fesili lea, ia a o lea ua faafesili mai, faafetai tele lava. O le sa lea o le matou afioaga, o lau vaavaai i luga o le sami i le taimi lenei i Sauma, ou te talitonu lava e au o le sa pito matua lava lea o lo o i ai nei. O le sa pito matua lea o le o lea ua taoto nei lava e alo i le matou afioaga, aemaise taumafa alofi ma le aumaga. Tele foi mea o le sa nei a matou ua faaletonu, ua matua le vaa ua le toe tutusa foi. Ioe, a o le o le malosi lava o le auvaa lea o lo o tapena ai le faamoemoe ma, ioe. Ae faafetai mo le faafesili. O le vaa pito toeaina lava lea i vaa uma lea o lo o i ai nei. Lea ua outou silasila lava ma pei ona matou fai atu, o le vaa nei sa, o le tausaga 1993, sa amata ona tapena ai le sa tuai lenei, ia o le 94 na amata ai le galuega, ia ae fua ova ma le 20 tausaga o le vaa lenei. O le sa foi lenei a matou ua faalua ona goto le matou vaa lea. Ia ae faafetai le alofa o le Atua o lenei lava o lo o aumai pea le matou sa lenei. Ioe, o le mea lea, faafetai lava mo le faafesili ua avatu ai foi se tali, o le sa matua lava lenei. Ua tele foi mea o le sa ua le o toe tutusa foi lona malosi e pei o le mea na i ai. Ia ae pe matou te faamoemoe lava i nai aso foi o nai tausaga, masalo e le o toe umi foi le malosi o le matou vaa lea o lo o i ai, ia o lo o tali mai lava, ia aemaise lava tuu i ai le malosi o le matou auvaa. Ia e pei o le toe tali atu lea e tusa o le faafesili i lau susuga i lenei vaega o le aso.